Namba eyemo, eriogi mokoigwa korwa Nyamira is just for nothing. Ekiagera ekero naruete manifesto mokang'a chikura, nimbwatetie elist erio gegocha goika ang'e 2027 mbasomere nki nakorire naende nki giansinyire. Momanye go decide ng'aki mogokora gochia motwe. Ayande onsi gochia kona gokwana ekiagera emanifesto yane nenene, abana natebetie ngosomia, nimbwate esukuru ngosomia abana 751, ngoakana efees korwa form one mpaka form four. Nasainetie protocol na KCB baria mwaigwete chikwerende, abana be chipolytechnic. Narike abarimu baisaine. Bono ngochia koira abana baria bare tari kwenyara gose ororo, twabwatana na KCB, twabaakana efisi, mosome chigasi chi'amagoko. Ekiagera abagusii twabeire togosiereria ebinto bibwate efaida ase chinse chia mumbu. Nonya momura ominto oyo, Oyomete Amerika nabo agotebia ng'a egasi buna Amerika y'obokanika, gogokora obokanika iga egokana tokorika obobwe tokorika chinasi inchikorigi chibora. Kamoranche soma chikosi chi'obodagetari nari ndanyare kobakonya. Ayange tingonyara gokwana ekiagera chiprogram nechinyinge ntobwate chie chiombe. Ntobwate echi'okomenta fertility ase ase ebimeri, ntobwate amang'ana amange. Naende naigure ICT app within one month nkobeka tore abana, ebichana biria batabwati egasi basome bachie gokorera chigasi chia Mungu naye baisaranse aa. Iga ase bamana kwoga. Bagotenena nyamira kende nkeiyo, barabwo mbarochi bara chikoroisigwa, barabwo mbarochi abana nibegete esukuru. Bono onye batagete chikura tiga bache na unyenyekevu ase amasikani amanene, lakini ase tari ogocha ase okorama. Eria kabere ase omoerio, chikura Chiricho nichikorwanerera, buna mwaigwa barongo ateba, Ntobaisa koba confused. There is no way abanto barabori babere korwa ericho ria eyemo naende iyo bagosiri bonsi. Igo nonya mokoragera endagera rokaria ekiagera ekorokoro yakong'ire, lakini momanye ng'aki teonia ekerogo kiane otumogirango gochia ande onsi. Naende amang'ana obopresident.